Salam, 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 salam alaikum. Cik Wor cerito. Long, assalamualaikum. Luwe dok, Long? Luwe dok? Luwe deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh deh. Ni kito duk nga Pok Long deh. Ha, duk kapung panggil Pok Long Mak dulu deh. Ha, belum kito masuk cerito kito tu, nok royak wi Pok Long tahu dulu. Saat ni mari pak terkejut gapo namo. Yo nok wak ni Pok Long yo, namo itu Cik Wor Cerito kito wak. Namo guni yo, Cik Wor Cerito. Ha, jadi supo nga lagi cari yo tu, cari yo ni, cari hok ore tuo-tuo dulu lah. Wi cerito yo gapo tu. Tu betul lah nga kecek nga ma, kecek nga mek tu. Cari Pok Long dulu lah yo tu. Pok Long gapo cerito banyok jugok yo deh. Oh, kito jame budok. Ha, jame budok. Main-main gitu lah. Belum pado ngaji mano pun. Ha, yolah doh. Duk jatuh kok mano, kok mano. Lah tu bo hari sapa? Mak ngaji tuo doh. Umur tu 13 doh. 13 tu mula ngaji? Mula ngaji. Ore dulu tak ado sekoloh. Ngaji umur 13 tu ngaji, ngaji. 13 mula ngaji. Ngaji waktu mau sekoloh dek nu tu lah tu. Yo ngaji tu, ngaji sie ko ngaji? Ngaji sie. Oh. Bang ngaji sie, ngaji Quran tu, ngaji sekoloh Nayu, ngaji dumoh bela-bela ngaji Quran yo. Sekoloh Nayu. Pun masuk umur 13 tu, pakat masuk umur 13 belako lah ore kok ni. Ngaji, ngaji, ngaji tu lah. Buleh cerdik jugok lah ngaji tu. Dio dulu ngaji tok sekoloh ni. Ha, yolah. Pape loh, pape loh. Kena dok pape loh? Yo wak nga seming. Oh. Nga antaro nga zing. Pah kale tu gapo? Kalu ado paku 5 inci tak apo doh wak kale. Oh. Hanya tu. Dan nyurak tu, yo tubik putih, nyurak, nyurak. Tulih nga paku? Tulih nga paku. Ha, payo ado yo wak kale batu pun ado. Tulih tu, hata keru. Keru tengok atau keno kan, pit tak pit ke, yo kabak situ lah. Ha, tu sudoh, yo hata kelik kito. Wak gapo nyapu yo, pucuk daun gapo terube. Wak sapu gapo tu? Wak sapu gapo tu nok wi hite kelik tu. Oh, ha, ha. Dulu. Dulu deh. Nok wi buleh ilmu ni. Yo, ha? Kelah berapo mulo masuk dulu? Kelah 1 jugo. Kelah 1 jugo supo lah. ป.1 sapa ป.4. ป.6 tu doh jadi keru doh ore dulu. Yo ngaji sungguh. Ngaji สื่อศึกษา tu. Ado tebane surak. Ngaji bih. Surak sebuoh, yo duo buoh yo ngaji. Keru tulih sehari sela, sehari sela, sehari sela. Sapa สอบ. Abih ore dulu tubik ป.4 pun ado. Yo pana nulih. Yo doh deh, ore dulu ป.4 jadi ผอ. doh deh dulu deh. Cuk ป.4 di ผอ. Yo pana nulih. Ore lo ni ป.4 tu ไม่รู้ความ lagi. Tak kena itu lagi. Yolah doh. Lah tulih กไก่ ขอไข่ tu. Dulu ป.4 ni ado. ป.6 yo. ป.7 tinggi tu. ม.1. Oh, yo sekat ป.7 dulu. Lo ni, abih tak leh jadi keru, mok pok tesok. Mulo mak todo mun tesok. Tak ado duit lah. Lah ngaji tu sekok sehari tebai. Ore dulu. Maso Pok Long dulu deh. Ha. Sekok duit. Kasut dak ado nok pakai ni kok. Gitulah. Tesok duit. Bongak. Mau sekoloh tak sagu. Tu mau sekoloh dulu tu. Ha, ha. Keru tuka mari tok sini tu. Tu be sekoloh tu kan. Oh, duk ngaji Quran gitulah. Nok hubung keru tu nok jami sika nok beli wi, seluar nok beli wi. Nok make hari-hari gi naro tu 5 kok tu. 5 kok. Tak ado duit. Kalu lo ni 5 kok tak cukup. Tu pak sute baru. Yolah doh. Pah tu kalu pero kuba, pero lembu itu, malah ngaji. Kuba dulu berapo eko? Kuba tu ado duo tigo eko pun tak leh lepo lagi, curi demo itu. Oh, curi jugok dulu, eh? Oloh, curi sekak polong besa ni, ore tak berani curi nyo. Dulu curi demo lah. Sekali tebuh 700-800. Buleh demo curi tu, kito gi tebuh. Cari, gi isik-isik kato duk situ-situ kan. Tebuh ngan tue yo. Tebuh. Lepah tu, tue hok curi tu, kito wak gano? Tak dok wak gano lah. Oh, paka lepah dio. Tarik tu, Pok Long tak lawe ore lagi, budok-budok. Budok-budok deh. Gadih-gadih, tak lawe ore lagi. Umo belah-belah doh lah tu. Ha, umo tu 18. 18. Tak sapa 18 lagi, 15, 16 itu yo. Umo 18 tu Pok Long mulo lawe ore kito. Jadi, kalu turut loni นักเลง lah panggil deh. Ha, นักเลง lah. Lawe ore. Lawe ore. Tera jale lah. Pero kuba, pero lembu. Neh. Jale kelik pete-pete pero kuba. Tak ado nok jale naik atah belake kuba. Pero menanu. Naik atah belake kuba, wak gano juluh kakak ni kok lagi toh, wak poteh-poteh waktu tu. Naik atah belake kuba. Duo itu Cik Ika yo di sini duk jago. Kuba Pok Long tu, jinok apo buleh naik belake? Ha, buleh naik atah belake. Kelik tahu yo, jirak atah tekok naik. Ha, pero kuba. Kodok pero kuba tu, melale pero kuba, wak apo? Lagu nok karing. Karing deh. Cari. Yo buih tu gak, gi cari lain boh. Hok aloh pocok. Pocok. Pocok lidi, baka. Oh, kok tu. Baka itu. Lepah tu, bo duk nga tok poteh kok ni. Duk dek nu. Tu tepi nak parit ni. Wah weh. Yo kato, aku belajar jahit hatak, kato. Oh, hatak wak umoh ni lah. Ha. Loni payah cari doh loni. Wak gano? Apo? Kito wak basa lah, wak basa kayu tu. Ha. Ambik hatak jahit, belajar jahit. Jahit hatak buboh-buboh. Ha? Itu lah. Lepah tu bereti waktu tu, gi duk ni, muloh, moh, we, tu, muloh Tok Ime dulu tu. Di tobe tu. Moh, tu lah Tok Cik Azimat. Gi duk situ, duk saing kok tu nga teh. Mek Mak Yusof tu. Kakok yo pakai duk saing situ, saing, saing, saing tu. Duk temu kube mano pian ni duk kale kube ni. Nimbo. Cari ike itu ike banyok. Ike banyok lah. Cari ike ato. Babo tibo kali demo tu, hei, ngaji tek weh. Demo duk ngaji belako. Pas ngaji nok gino. Ya, kade demo tu acu kelik tengok, mari tengok pise rumoh ni ado dok. Bo molek ado muni tebe pise lemok manih. Ado duo tigo sikak. Ambik bok gi duo sikak. Dok ado wak nasi pulok dok li. Do'o, mulo, do'o. Do'o mulo-mulo ngaji lah. Mulo-mulo semak lalu itu atas. Ngaji, ngaji situ. Nga mulo Tok Ime lah. Lepah tu ado pok daro Tok Ime tu. Tok Ime lah ni lah. Itu Pak Cuma, Pak Cuma tu. Dio nok gi Mekoh yo kato. Pak Cu nok gi Mekoh doh, jame dulu gi kapa lauk. Kapa lauk deh. Kapa lauk. Yo kato mari lah nok aja. Pok Long masuk aja mano, Leye Kuning baru sapa situ. Oh, dulu ngaji pak, ayo ngaji ngejo deh. Ngejo, oh, reti sungguh pado ngaji arti lah ni. Yalah dah. Arti lah ni nok ejo tak buleh. Yalah. Ha, dulu kalu lekak ejo. Tu ngaji, ngaji tu. Bo kawe itu fok-fok tu pakak gi ngaji moh, mulo nye munu di puo nu. Ngaji nu, abah Pok Long gi atik. Gi ngaji dek nu. Ngaji Quran tu dah? Ngaji Quran. Lepah tu, mulo tak ayoh ni kato, heh, beli buk atik gi. Ngaji koloh Nayu. Koloh Nayu. Ha, tu baru buleh koloh Nayu, koloh Nayu surak sebuoh yo. Surak buoh ngaji, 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 habih koloh pak 1, ha, beli surak pak 2. Yo dulu duk mano dulu, hok koloh Nayu? Tak dok. Oh, tak dok. Ngaji rumoh. Ngaji rumoh. Oh. Caro nok ngaji Quran, besoh mano tu. Caro nok ngaji Quran, nyurak dulu lah. Pak ado itu tu mulo tak ayoh ni ambik sekok semalam ni. Ha, demo-demo nok ngaji. Ngupoh lah dah kata kiro. Ha, upoh. Lepah tu ngaji-ngaji habih kelah 2 tu, beli kelah 3. Ha, tinggi lah suk lah. Tinggi sikit dah, ha. Buleh ngaji lebih. Surak sebuoh. Oh, yo suk kelah 3 dulu. Suk kelah 3. Buleh tulih itu tu, aja tulih surak pulok, surak apo. Yo naik kelah yo ni, naik mano dulu? Naik tahun-tahun ini gak? Ha, habih sikak habih. Yo mulo masuk tu kelah 1 deh. Kelah 1. Lepah tu bo tahun depe tu naik kelah 2. Ha, tak ado sapa kiro tu habih. Oh, habih akan naik kelah, habih naik kelah. Ha, oh, yo lagu tu. Habih-habih. Habih ngaji surah hok tu deh. Jadi hok tu sapa tahun-tahun ni lah. Lepah tu habih hok tu tu beli surah Sifat 20 itulah. Ha, beli surah ni lah. Sifat 20 ni. Sifat 20. Ha, habih Pok Long dulu reti, Sifat 20 mano, ni yo lah laut itu. Sifat 20 baco bate sapa duk Sifat 20. Nabi, bile nabi-nabi pulo 25. Habih apo tu? Sifat 20 tu pese habih. Beli surah caro pese. Ore panggil Lapu Suluhe. Ha, namo kitab. Pese wujud erti apo, qide apo, baqa tu gapo. Ha, yo. Ni yo, buleh mengena tu. Ore lain, lapih ni demo tak ambik doh. Yolah doh. Renoh. Renoh, demo kato. Renoh. Ngaji perih. Yolah doh. Kok pasal kalu nok mengena tu, tak samo Sifat 20 jugo. Yolah doh, Sifat 20 tu hok kemah doh kalu kiro deh. Ngaji gi, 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 gi. Habih. Reti kito pese, ha, kalu itu reti. Pese mano caro sifat tu. Reti lah ore tanyo apo. Pas lalu tu, lalu tu, ha, timbul ngaruk lah. Ha, ngaruk. Dio duk ayat, Cik Ebe. Cik Ebe Latih. Muloh Majid. Pok Long juguh gitu. Juguh. Tak dok gi mano, duk rumoh. Duk rumoh aja deh. Kito ngaji, kalu siapo reti, tak reti lah caro itu nah. Yo, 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 kau tu, apo lagi, satu bomo doh, ko dok lagi? Dok. Oh, dok lagi. Dok lagi. Lepah tu, pete-pete tengoh hari yo mari. Ajok jale. Kodi-kodi mu lah. Gi jale, gi kemudio lai palah tu. Lamo-lamo tak kelik. Gi mano? Yo, kito jale tanyo mah. Ulu Parik. Kok dusun ko. Ha, gi kito curi. Oh. Nok mula tu doh, mula. Curi tu, kalu duk luar yo tengok demo. Demo masuk gi petak-petak. Mikir-mikir lagi. Aku kalu taruh ni, aku curi berani. Pok Long kato. Aku curi berani. Bis mula-mula ke, kato gini, mung duk luar. Masuk diri. Aku masuk. Pok Long masuk diri. Pok Long masuk mano? Pok Long masuk kalu hanyi idup masuk dio. Pok Long muko dumoh ni biaso pero hanyi ni. Oh, apo ni pero? Ore dulu pero hanyi belako kok ni. Ore Nayi kito ni lah. Ha. Oh. Takut ore curi. Oh, pero hanyi wak jago rumoh. Oh, dio hanyi tu bau mari tu kolek, kolek, kolek. Kito masuk gi ambik lembu. Oh, curi lembu. Curi lembu ubak ikok. Nah, tu ke, ko dek itulah. Bo atau kijo nago tu, sebule tu, gi curi doh. Pah lembu hok curi tu, Pak? Pak apo tu? Tak apolah, wak gi jua. Jua nu. Wak gi dekat Cehe nu ado lah. Wak daro, Pok Long, wak gi. Yo, maso tu, berapo kok seekor lembu-lembu tu? Kalu jua buleh? Laku doh 2000. 2000 seekor. Lembu besar tu doh ni? Lembu besar. 2000. 2000. Pah 2000 tu. Sapa kito 1000. Dio make, demo make tu. Lagi kalu piye pun kijo nago ke, 10 male, 10 male tak kelik lah. Duit belana poket ni. Duit 3000 ke dulu, aduh. Yo, maso dulu supo nga pi gi jale tu wak gapo tek dulu? Eh? Supo nga wak gi jale tak kelik tu, gi wak gapo dulu? Turut gu. Oh, turut gu itu deh. Kalu pi ikut ijo tek kok. Demo make tuok, kito make tuok. Oh, jole sungguh Pok Long. Tuok mase dulu deh. Tuok mase, demo make erok, make erok. Demo make bia, make bia. Oh, kalu tino sie itu, gi pege sium-sium gitu. Oh, kemai ko. Oh, weh sie tak, gilo doh tu yo. Kito make sikit, tak mabuk mano, kito wak mabuk banyok. Nok sium. Nok sium tino tu kan, eh? Ha, weh sie tak mugeh, weh mabuk. Lektek. Oh, karuk sungguh. Yo, tuok tu, wak diri dulu deh. Ha, tuok ore sie. Ore sie. Male-male ni nok wak lauk, make tuwok, gi curi aye ni, put lai kok baru tu. Yo raso yo lagu mano Pok Long tuwok ni? Tuwok mase ni. Ai, tok sedak. Mase tu ni. Buke mase. Tuwok mase ni pahit. Yo, itu ke, ambik kulit tere. Nok oyak, take-take kulit tere, koyok-koyok, boh dale tuke. Make kelak. Kelak pahit. Oh, tu sedak. Sedak tu. Ore make tuwok, ore make tuwok belako kok ni itu. Mulo cek bo, mu tok gat mano make tuwok belako. Make tuwok belako deh. Tok tuo mak, make tuwok belako. Yo lagi pening lah make tu. Pening. Pening ko kalu tengoh hari ni, biar-biar ni kok. Gitu, tengok. Mato pun pecelek tu deh. Ha, tengok. Tengok. Usaho royak apo, royak, aku tok takut. Ha, keno tu. Make tu deh. Make semuo. Pado hok Pok Long tok leh make, isak ganjo. Ha, Pok Long tera sekali tok leh isak. Gino tu? Make duo cek basik tu lah. Mulo bekuk. Kato isak ganjo. Ha, lah. Emo isi sitok yo. Cucuk. Jelik. Oh, alio tu jelik. Nga tuke gak dulu ni. Oh, yo tuke. Wak molek tuke. Tok leh isak. Kali tu Pok Long isak ngak atah ganjo. Pah tu deh. Mano main tu? Semuo tu curi man. Oh, curi ni deh, nok royak kemu. Jame tu. Gi lepah pado tok de suke tu deh. Sapa time keme tu, Bungo Rik. Oyak tu puok-puok haji ni, puok-puok mulo Abe Doloh ni lah, Abe Asak tu. Puok-puok tu Cik Hamak, Cik Bungo tu. Atau beradu tah, kan. Aku nok semaye. Semaye, Pok Long. Semaye. Ha, nok oyak kodi-kodi mu. Nok gi curi pun semaye. Semaye dulu. Temu kuba-kuba dulu, kuba-kuba bule 5 bule ni, kering ni. Putih apa, kain lah tu. Semaye. Semaye lah tu. Semaye tah tu. Balik mu takut nyamuk. Ambik upuk kering. Ambik upuk kering, cucuk, yo berasak, yo tok nyalo. Berasak. Dek male tu ni? Male ngorek. Sapa tu si keme tu nok gi tanyo mah lagi. Gi jale kaki dulu? Jale kaki tok, nok jale kok naik kereto ni. Kito buat bede. Oh, ado bede doh. Ado doh, bede panok. Bede doh kau tu deh. Bede panok. Bede kau, bede cak kubah kau dio. Bede, ha, รถเคราะห์. Oh, รถเคราะห์. Ha, bede panok รถเคราะห์ itu yo. Pah bede tu ambik mano? Beli. Beli jugo. Beli. Beli duit tu deh. Kau jual lembu tu. Ha, jual lembu itu. Jual. Oh, ado bede. Muroh yo itu 400, 500 kat baru. Gi duk tanyo pok daro itu lah. Pok daro dome tu. Duk dek tu. Motok tapo gi duk. Kalu buleh lembu, tok duk situ lah. Kerek kelik. Kalu tok buleh lembu, tido. Tido situ. Tido pun deh. Ha ni, nok oyak ore jadi perangai molek. Pagi kito bangun, pah ado tok guru tu duk di kubo di Hulu Parik tu, dekak Mokek Wanik tu. Yo tu. Dio tu bangun apo pagi-pagi, dio tanyo Pok Long tido amo anok daro dio. Anok daro dio tu. Dio semaye. He? Semaye. Ore lain tok semaye. Ha, ambik tu, kalu kito ore mudo ni, kalu ado semaye, amale semaye, baguh. Iyolah. Duk semaye, semaye apo? Yo anok daro yo besa ado kodi-kodi ni lepah. Yo tok nok gi Telago dek nu lalu. Pok Long ko duk kelih tu lah. Namo Esoh. Yo tu tok bini dah tu. Anok daro yo tu dok lagi. Aku tanyo yo nok bini ke dok. Lalu gi mulai yo tanyo, nok bini dok? Nok. Pok Long nok mace. Umo tu berapo dekak? Umo tu duk dekak 20 lah. Tokok tu yo baru 20, 21. Baru lepah. Werung lagi. Ha, werung. Werung lagi. Nok mace. Lek. Duk dio dek. Pado demo seroh pado cik te belatih tu muloh wajik. Suruh cari mari royak tok do mu. Cik tok royak, Pok Long tok royak. Pok Long tu duk tok leh rumoh, duk tok lamo, Pok Long bede bere. Bede bere.